Moin zusammen, ich bin's wieder, der Harm, und heute spiel ich wieder LS17 auf der Porta. So, wir kommen so langsam zum Ende hier. Paar Bahnen noch, dann sind wir durch. Und dann können wir einen Teil vom Stroh in den Futtermischer und den anderen Teil vom Stroh schmeißen wir in Ballen für die Viehversorgung und für den Dünger und für hier, für die Kompostherstellung. Kompost mache ich ja wieder wie, also das kann man auch mit Stroh, weil da im Stroh ja sehr viele gute Mineralien oder sowas drin ist. Also alles, was gut für den Boden ist. So, was ist denn mit meinem Abfahrer? Wieso kommt der eigentlich nicht? Aber ich werd erstmal drehen. So. Der Kollege macht ja noch keine Anstalten, sich zu bewegen, oder wie sehe ich das? Da, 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 da. Oh, er kommt schon. Ja, ist unterwegs. Ja, umso besser. Da kommt er. Der knüppelt hier mit 30 km/h über dem Acker. Ich hab mir zuerst einmal, der fährt mit Courseplay. Erstmal hab, oh. Zuerst hab ich ihn ja hier mit 43 über den Acker brummen lassen, aber das war mir doch etwas unrealistisch. Na, dann geh doch in den Acker, der hat einen Fahrtweg, ich sag. Und weiter geht's. Ja, heute ist, wo ich das hier aufzeichne, der 1. August. Und nicht, dass ihr denkt, Mann, du bist ein Spätzünder, weil ich hab gerade von Exit LP ein Video gesehen und da gibt's so eine schöne platzierbare Biogasanlage. Und die hab ich mir runtergeladen. Und da überlege ich mir doch tatsächlich, ob ich mir die hier beim Hof irgendwo hinstelle. Da ist ja diese Biogasanlage, die ist ja wohl platzierbar und da werden dann eben Biogas produziert und Gärreste. Und ich hab's da hauptsächlich auch auf diese Gärreste abgesehen, ne? Wie voll ist der Hänger? Ach, er ist schon wieder da? Ach ja, ich hab den ja abfahren bei Abtanken bei 10 Prozent eingestellt. Darum ist er schon wieder da, stimmt. Das hatte ich gemacht, weil das Feld so lang ist und dann braucht der Abfahrer so lange, bis er da ist. Und so erspare ich mir einige Wartezeit. So. Kommt er schon wieder? Egal, der muss noch warten jetzt. Zip, stopp. Ja, schon wieder da. Na gut, dann warte ich jetzt. Ja, wo is dat denn? Oh, de Knabe is schon wieder voll. So. Ja, hier von dem Feld is ja einiges an Ertrag runtergekommen. Na ja, ich speel jetzt auf normal und nicht auf schwer. Da muss ich mich jetzt wieder dran gewöhnen, dass die Erträge etwas höher sind. Aber sonst dauert mir das zu lange. Dann ist man am Ernten, am Ernten und kommt irgendwie zu nix. Ich hatte mir in der Zwischenzeit auch einen Überladewagen gekauft für Saatgut. Aber der hat bei mir nicht richtig funktioniert. Mal lief er, mal wollte er nicht. Und da hab ich den wieder verkauft. Aber ich glaub, das hatte ich schon erzählt, ne? Im letzten Teil, weiß ich doch gar nicht mehr. Ich muss zugeben, da ist ein bisschen Pause dazwischen gewesen. Und ja, ich zeichne ja jetzt nicht mehr so viele Folgen LS auf, ich wurde zuletzt ja rammdüsig. Und im Moment bin ich, oder vielleicht für euch war, ich weiß es gar nicht, mit Obduction beschäftigt. Das spiele ich ja im Moment. Gucken zwar nicht zu viele, aber mir macht's Spaß. Und was ich spiele, zeichne ich ja meist auch auf. Paar Klicks pro Video sind ja. So, eine Bahn noch. Oder, nee, zwei Bahnen noch, ne? Stopp. Hoch mit dir. Na, kommt das hin mit einer Bahn? Nein. Schade. Hätt ja eben sein können, ne? Ah, ein so ein schmaler Streifen, aber. Das ist der schmale Streifen, den ich bei der ersten Bahn, wie ich angefangen bin, verschenkt hab, oder? Das ist Kollege Abfahrer. Wird auch Zeit. Na, passt. Super Timing. Sehr schön. Du fährst etwas rückelig, Kollege, weißt du das? Muss ik dor noch 'ne Bahn hoochleggen? Oh. Ja, köönt ji kieken, gode 2,5 Stunnen hebb ik för dieses Feld gebruukt. Also dor muss so snell wie mööglich entweder en breiteres Mähwerk, aver ik glööv, gliek en grötteren Drescher denn, ne? Aver dat, wie geseggt, dat duert noch, dat duert. So. Oh, wat ik noch even will, aver dat maak ik, nadem ik wennt heff. Kummt he al wedder? Nee, he kummt nich. Goot. He kummt nich. Oh, he kummt doch. Den maak ik mal ohne GPS jetzt. Na, so veel is et ja nich, wa? Wat? So. Genau. Dat is ja nich de Rede weert. Ik geh mal wedder in Innenansicht. So veel Getreide kummt dor ok nich togang, ne? Bei dieser Spur machen wir nur Minus. Spritkosten. So. Is schon wieder da? Aber wie viel kommst du denn? Ich dachte immer bei 10. Oder startest du schon bei 0 Prozent? Kann auch sein. Weiß ich auch nicht. So. Die letzten Meter, meine Herrschaften. So. Rufen wir den Abfahrer noch mal. Ach, der ist schon unterwegs. Ist das so? Dat war's. So, bring uns nach Hause. Na, Alter, komm her, ik bün sneller wie du. Ja. Fick dich. Na. Ei, ei, ei. So, dor kaam ik jetzt seker nich dörch. Will ik ok gor nich. Ik will bloots op mien Kollegen hier warten. Yep. So, dat weer dat. Hoffentlich kaam ik jetzt mit den Mähdrescher wedder rop. Passt. So, jetzt will ik doch mal dat Regal hier utproberen. Abwärts. Hoffentlich heff ik jetzt dat richtig maakt. So. Heff ik noch gor nich utprobeert. Regal dree. Twee. Dree. Aha. Ach, der dreht? Ja. Anscheinend. Blööd is man jetzt aver, wenn man wat ünnen inlagert hett, dat man denn, dat ünnen denn eerst rutfahren mutt. Meen ik. So, du kummst ok hier rin. Oh nee. Fertig. Zip. Hier noch even aftanken un denn bün ik ja gespannt, wo veel Getreide dor tosamenkamen is. So, weißt du was, wo wir gerade hier sind? De Wäsche tut auch mal Not. Ey, noch näher geht nich, denn demoleer ik mi den Frontlader. Oh Gott, den erkennt er, Gott sei Dank. Ja, ich mach jetzt hier mal Schluss und im nächsten Teil, da wenden wir uns dann der Strohabfahrerei zu. Und wenn ihr da noch fragt, wat noch haben, wat noch haben als nächstes oder aha, was machst du da für einen Scheiß, dann schaut auch noch den nächsten Teil an. Wenn ich wieder LS17 auf der Porta Westfalica spiele. Bis dann. Winke.